na abeire nkoboria Simba bwarati agambe gusibuya na abeire nkomosorora apunguse liberera atigese abamura abakogamba bonsi pi na abeire nkobaboria batige koreta liberera bosongeye ekiagera ekena kikiage kyumugusi na ande gaigese ngenchire seito igonta gete komuboria esamasikani ekiagera maene seke gusi Simba ninje na musega akabega bana inje na musega na temire na ande ningendera tegotema kumukwanira usige tageto murembe usite tagetirio mana omugusiga tagetoku muira ngora bunaki bunango bakuya mugusita tagetio muye mugusiago gutio so eroche so egente kengo gekwana because omuntu nanga kresimio kombolinga nkwai weto bole mombole ngumbwa kumugaka kegesa nge county government komura gosingi bagokoreranga batebi kegesa na manyete no arenga ari ku 1974 ata ari bibu no tu agachire tinga madari gato buli muri gutira ari bwensi no bwa kegesa bwari so ebintu byo konyora abantu bagukura atulira amale maito nakitoko ba mongino yo mo gakwete sengenche nkoro yamo shitwete oboremo bori bwakegesa ninche family ya irete nkaenda nkabaretera chitaito diri cyarenge saba nkabatebagana. So I want to plead with my governor. Onye turanyore kotoda takoenda gukuna oboremo bwabande. Onye kobwate kotoda stiri kwanira abanyene. Batebiri gentekeli chukuna bali goteba mangana mbwate naraya gaki ngakimuro chitokokora amangana ya ngabantu ngocha bali town kwanyoro muntu nyokoni kahagwa osichinchu gose bisukali oitwa nabantu batamanyiri batabegeti none chianga chi county inche buno mo basaito bisa egasiane is to persuade you, please stop those things, my governor. These people want you to succeed. They don't want you to fail. But before Father, if Your Excellency Simba Bwarati, you don't want to listen to advice and listen to Abantaba Nene and listen to Baba Bishop and listen to Babu Mugako Penda Nabagaka Baba Nene Baro Babu Basi, the Wunchali Narali, then we have no choice but to say, Governor, we cannot work with you completely. Mangana imbo bena kwana go sembu yana kwana. Igara malito. Number 2. Aba MCA baito bagusi chibese chiachire kiro monto iru 40 million yende kenyoro tuara public hearings tebi abantu chibese 40 million ingi chigokora kire ward. Kwana n'abantu baminte kiyari chibese chinchiri nsinini osoko chiake toto echini chibese chirange chishilingi chibilioni 3.5 ange ni chibilioni 4. That is a lot of money. I persuade the leadership ya gusi tema mutume chibese cyabana inchi buya ekiagara kenye yo boibi bwabuchire na buboli njoma etena ate Father. I will be talking about until I die. Less batige koiba chibese cy'umwana inchi kawaida kende nkeyo kenye mura chinche janabeli rogorali achiko babuna bitungurumu montako ende trip America o akeyenda Australia o genda Canada o ira na gocha o aka South Africa o enda Rwanda Burundi re na wachi milioni sanemo mitinyi bere tayo so bunge onye ngainereria bangire bunge bamboli mba malisiti. That is what we are doing. Nakinago kera lero na rulenga seti ko tebanga wastage yani oboibi in Kenya bwabuchire. So tiga twanse go kwana balitole birogo
onyo mweshimiwa kibagende oyo ruchibesa tata kibagende tumie besa ngora oyo otona abantu aba obatagetoto n'abantu aba batenga kende ngia ichambu ya tuli omo MCA neranyore kiaye neratone boyigo njegende Nairobi ndete chibese chie county bono narete chibilioni 14 ntagete chike bilioni 18 inere gasiane manya koirana nkoroba site kole toganya after 5 years nje monte bingas kinkoligia usabono abere